La voiture noire s'arrêta devant la cour, la portière s'entr'ouvrit, et à cet instant précis, le petit chimpanzé que Miguel avait sauvé des années auparavant s'immobilisa brusquement. Ses yeux s'écarquillèrent, ses pattes tremblaient sur le carrelage, comme s'il ne pouvait croire ce qui se passait sous ses yeux. L'homme est revenu. La personne qu'il considérait autrefois comme son univers entier. La personne qu'il a sauvé de la forêt en feu il y a des années. Au début, il resta là, immobile, les membres tremblants. Mais lorsque l'homme descendit, souriant et l'appelant par son nom, toutes les émotions refoulées depuis des années jaillirent soudain. Le chimpanzé Kibo laissa échapper un petit cri, non pas de peur, mais de reconnaissance. L'homme qu'il avait sauvé et élevé, Miguel, était revenu aujourd'hui. Elle se précipita vers lui en courant et en pleurant, ses pattes frappant le sol à plusieurs reprises dans une excitation extrême. À mesure qu'il s'approchait, il sautait et serrait fort la personne dans ses bras. Miguel, elle le serrait si fort qu'il dut reculer de quelques pas. Sa tête frottait contre son épaule comme celle d'un enfant privé de chaleur depuis longtemps. Chaque respiration était tremblante. Il pleurait. Des larmes brûlantes ruisselaient sur ses joues, s'enfonçant profondément dans le col de Miguel, l'homme qui l'avait recueilli. L'homme lui tapota l'épaule. « Je suis rentré. Je suis rentré, petit Kibo. » Comme pour ne pas perdre à nouveau ce moment, le chimpanzé Kibo lui saisit la main, pressant son visage contre sa paume à plusieurs reprises. Une étreinte instinctive et affectueuse, comme un merci silencieux. À ce moment-là, un silence s'est installé dans la pièce. Parce qu'ils savent. Il ne s'agit pas simplement de retrouvailles, c'est le véritable amour entre les humains et les animaux, sincère, profond et sans limite.